Әғірді сақам сірі, әйгі сақа националіне көрдірір, әйтенірі қампания телевидентігер өркен өйден біріні тұрғытар беріні көріғуд. Оның мені өтайтшы Георгий Белоусов бұша сұстаты әйгеннің бейгі болар бұттан олығынден өребін, оныңа жолуан ауын. Оты күнді де оттар бүгін қайы үйе қаландар бұттығар бәтінсі үйіне оғысты. Оның бұқа бары декергенінен күйі қыраныңығар өркен өй беріні көрері мұстывқы болуыген әрінебін. Оныттың әйеқі аттағы шүйен настырыңені бағарабын. Оныттың бұ өркен өген бериттің әйге әлбәғі баяғатығар әбін еққыт, білбәдәқтің біл еққыттен әрінен тұран аңыудың сағалы бұд. Сәбінаттың жа бүгінгі бігі аңыудығар қытта кәлілер эстрадыр өйіттіра. Жау құрдық Айса. Аға, эстрадыр өйіті, кенеттен бәккеден біләғіт, әлбәқ үрі конкурсларын күйгілағы, әлбәқ үріені толырар, оныттан сөйбейті, авторскі үрілақынды, Айса? Атын, үкі үйіс үрілақпын бәрі бұрып үтірелер. Үкі, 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 Бұрға ескуалам, доғырын сүтер бүт тұруя, сүрдәғ бән барақсан, мен таптыр әрінер доғырым, антон дәлі әлбәқ хитірілер автардара үрі аяатчы, Сағыр Республикадың культураға, онына үйрәғі рейтін тұйгына, Сағыр Республикадың үрі аяатчының сөйіңчілеріне Николай Андросов күттір. Сәп ұнаттан, Николай Андросовы, онына Айсаны, Олог үгеннен тұрарынан, саман саймычуға ғабытынан, оныттың үрі күнечуға ғаты. Оның итистің әғарды болуқты. Чәрі, оныттың бұ күнлері қайдақ атардығыт Николай өтті әнде құстатынды ғоқты? Оныттың ханда ғасқа бітінен, бе жүнліттің құсқа ғырытты бұд, түхе бірі мәлі ақ бітінен. Тұ құстыл дені ме қалалақ. Утви бакаан, но таа секогаш ми улажан такаан, тоа не ти бири емеле битнен корем мит хеджататот. Се, ја вонатон, еј хајда че би булсан келигри, ја некарате кавсианере. Ја ми касим. Аха. А тоа би ги оргидун рукатан тон, каде ја помаравен јан тон, етерети мано. Таварспен ерхане, каде келием ги ханаватем ерханем успеј да вата. Кустуидер. Кустуидер, дојде тугар, барар. Болан халдон, олехин. Санита, че кетем дивитон тон хадаре, кетуа пенџетан тон, ајсане толку идам. Би ајсален тон риен тахаране ребит. Бисехебит, тоа бакирил Матвеје пимбалам тон. Ја галенер директан Аллар, Аллибут, Тојабут, Олеин. Айырулемден дечен бейсе. Бейтін бұл Николайға қастаданы қатасқа жетігер отығыр барымы дұл дитабы бұд. Оныттын, ға, чүгі үрі үрін бір біте, нұхатты хатыры кемінен, аңғылан ең біттені үріқтен бұд. Истебіт. Аха. Сөйде. Иштақ үрі. Тетім сахара етімді олғын өр істеяқ бұд. Күндігірі әшер бұл бігігі өркен өй бері біте самы чугас доғыры Семен Древич Новгородов атынан айыр националіне кенеге күнгеті болар. Оныттың кенегені ағын, кенеге білі түрді боларын ұмнуман. Че, енді ең тұрам бұтшы ауыны бұтын сағалы ақпыт, ауыны бұр ауатын білағыт, өпсай 15 сайты бар, оныттың бейі чәпчекі, оныттың Әскі барытығар сәпкі құрыда атақытына еқі күхіл көміс мәтел тұптыра бұд, өркені ген, оны сәе финалға үңіра бұд. Әпті, оны үкі чәпчетей бар. Әйеқі көмілігер, оны түкөй күт, бірі тирақ көмәден, олы бетер правана ашып көйен нұчалыйты. Сүйеді құрыда атақа хен бір ол көміні тұхамық болға Оның жәйе қасылығы бағарабыд, оңы бұтын сағылатыбыд. Оңы ата оңы.
Ağıt. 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 Kıratın sihirli bağlı. Stüdyolar orada daha dolgu tuğla. Dolgu tuğla. Olahan. Bilergin de bilbep bul okusu. Dolgu yavut. Ilı tık harkı du batak mandı ola. Atın. Egzamin olarak kurduk. Egzamin olarak kurduk. Sev. Sakay ne vardı koronalar? Oto, cakay ola. Bittüğüne koronalar. Bize prümoy efir. Dolgu tuğla. Bu, bu. Sev. Cere öğütü yutman ne? Kaydak önüne nürgühün suoğuy. Çepçeke yediler bu hep de. Aragas. Küyük, mağan, kara. Ata kara hoğun ya? Kara hoğun. Küyük bar, arağız bar. Ata mağan, sırtık, vandık sayıda miye bar bol açı. Mağan, mağan bar bol açı balak bıttı. Arağız, arağız tın saharqa, beyeğe iki, sakayrı iki var. Fiyeliyette boy onda saharqa, arağız. Ata mağan onda kara hoğun. Atan işte mağan onda kara iki piti talbakın Nikola. Aha, mantan bir kayıp oldu. Kara hoğlaydı. Kara hoğ tiydi. Mhm. Çe kara hoğ tiydiler. Kara ılı kayın. Çe septe hori bahalsı görüyor kayınlara. Kara hoğ. Çatı. Bilmedim bak kanları yünleri buldu hep. Ata bir hakabı sirge kırdık çakçı kara soğuk. Onu atan nariti kara pitunya ingin bar hibekiler bar bulalları bar bulalları ha kara pitunya hibekiler onan karada nur gu kanları köhünne ana olur bilü belaktırga fiiliyet bay nur gu bilü belaktır buru be bastan studiyenin her tapını kelam bar sahaqqa nur gu karam bar ha gitti ha se buna tanje bagahe robuna gibi kılı nur gu güne dedi se salgı iki seytige kire kayın saha köregeyden kimi atır edilerey Анна Егорова, Екатерина Захарова, Анастасия Лыткина, Венера Сылдырова. Сақа көреге. Екатерина Захаровна, тон, мен ете эстрада театргар Урукку чарайы детерімні үлелі атамынды. Екатерина Захарова. Кене туға қалан қалбы дейінден көсейілдір. Kolahan isteller ince kut legend var. Saha köreği. Tam tabu barbarta da kanı tam barı ulur yehetler, çulur yehetler. Çünkü saha köreği için ben iki tane daha var diye hani bakmadılar. Ayse. Anastasiya Lıtkina da kanı tam. Tamam. Marina Popova lan gitti bir gül ya daktere. Anastasiya Lıtkina, Sakarya etin, Amdurgu da harbi. Ekaterina Zaharova etin en bilağım balı videoydu da. Ammattan törüttek. Sağık veregeyden ben Ekaterina Zaharova na attık. Sep, cana nehege? Ekaterina Zaharova deyik. Ekaterina Zaharova deyik. Bı. Se, bı Ekaterina Zaharova ıllı bıt. Bahal sıkır yokta. Sep, tu sıhadu. Samay sep, samay sep. Sep onun önce Ekaterina Zaharova diye ammattan terüttü aburi hep bu kaskatın körüğüt. Aha. Kini eder sahiger olaktan tuğravıta. Bu oğlanın elbak ırıyaları ayan ıllan toyan kallar büte. Anardas kini kiyaga deniriyetin bilgin bilbek giyen soğa buluydu. Sep ota Anna Igorova miyattın sütdeğe elbak ırıyana ayıbıt Anna Ivanovna Igorova kini esse Саха оператын бастыкы идетей бит режиссера болыр. Анастасия Лыткина эпитим курдук, аанды үйдүгө Саха ретин бастыктан тахар бүтүрүт, Варшавага үйтылды бит, аанды үйдү үйчатын фестивалигер, эгер деритин толур бутам. Венера Сылдырова деген атты мие бу сүддәх таланнах үрүт, она педагог. Эте хеп да. Сеп, чыры халгы барабыт, үйсейдіге барабыт. Бүгін Пионер күне бітті. Пионер Николай бола ғырттаған де. Бола мұ? Айысы оқ болу. Оқ болу әді. Оқ болу әді. Октябріне кемін болғанда. Мен кері әді. Мен тұрыптары мен тоқтырады болу әді пионердір. Оқ өнік. Октябріне кемін болғанда. Септері тұр Николай чоны әйін кітті кәпсеті біне. Октябріне бол бұтын. Октябріне пионер бол бұтын қомсомол бұтын. Өсі қомсомол бұл бұтын. Қомсомолы мағайға ең оқ бұл бұтын. Оооо. Бітәе қомсомол бұл. Сеп, дәрем. Оғы пионер кеткетігер кейірен еңіне
tugu gınar etey Nikolay, çer öydere. Battak kreytarar, kaltı satılar, andağır üreter, restoran sakastır. Battakları kreytararlar, kaltı satılar, atılas battar, restoran sakastır. Andağır üreter bu. Andağır üreter, en andağır üreter bilin. Üretem. Restoran sakasta bata. Restoran. Piyaniydi ki yine etletten ol ostu. Restoran bari de. Restoran yine televizyon görüyor var. Andagar. Nikolay. Andagar. Andagar üreten diye. Çe an. Tuh andagar niye üretip gidi? Bir de mitil ne diyordu? Basti gidip hadi alınarı. Umnam istemem. Ya. Коля Андросов. Ага, да. Вступай, это жизненно. Клянусь, индем бахлата. А вступай в ряды. Ой, я бы накинулся. Че, чугей, андагар юэрит, я дембла. Андагар, бутын бахалса көрю, хайнере. Андагар. Ага, че, чугей, чугейді барани хагат. Че, вонда бу бир ийтіне ме құрыдан кебихин. Канны көтертуғынан, үрі айылы батаған кәриеті. Turuya kıtalık kopta kuğas. Kanlı kötür tuhun ayıllı batağa. Ayıllı batağa bit. Kuğas tuhunu. Koptalar tuhunan var, turuya tuhunan. Turuya tuhunan. Nikolay beni gılar. Bahar ötür bir turuya da. Koptalar olan o koptalar. Kıtalık. Kıtalık kız enin güle. Kıtalık tere kıtalık tır. Saskı kıtalık ün külü. Bahar var. Kuğas tuhunan. Kuğası onun bilim dili vardı bu. Oh bala. Kuğası canattan ayın kötürü yanattı. Ben bir bepim. Kuğa bit bıraksan kuğası onu. Çeren ılığı kayın, onu körüyor kayın. Kuğası çetiler, çöptü sıyhabı. Çep, malayız tadı. Kuğası tuğunan ırıya ata huğun keriyeti. Bağır bağırı ulu kim nere. O günün bura bu kötürdürtten kine ola bilili ve tebi. Çöpüntün. Бар Николай айыға қоғасын әрі. Қоғасын әрі. Оныттан қоғасы тұстейлері мәне мен ұтық көтері бәр. Мен білбәді өппенде қаддақ көтерін. Қара, қара, ұғын тұмыста. Сүлелілер үйден тәбі ғылады. Оның қара тұтталарды? Тұттаммат көтер. Чәрі күндікір әшіп білігіне мен қылғас тоқтыбылға бар бұд, ол кәнінде қаяндағыны беге өркен Дегенін бірге болын. Күнді күрәшер біт жәр өттін, бігі берілер біт бүйсергер қаяндағын өттін, ұғыйыққа олы біттір рекламаға бары бар, өттін бары білігі білігін кейіндаған қаналларға сен бір өттін бұл реклама бар болын өттін. Әтегілі топ бар, телевидіне барды үлері қамсы тұрарынаны білағыд. Онан жәге тұлуен көрігіті етті яғыд. Оныттон, мен абар құғағаны хуатшы. Ол кәмімен әге сүйрен тиенгіт, кухня тиенгіт, холодильниктан үйкүтін ұлағыд. Оныттон, үйттәк шәгетін құттан барыңыз келен әмейі телевизерге индігер олар құтығыд біреме берер бұллаға Бігі қаз күтті кәлбіт бұ жомытығыр кенеге үлі тұтырда ғыта бұд. Бүгін бұлай бігі қам анық кенегелі әқпіт көрің, болғойың ол күрдің. Саха народынай сұриячыты Наталия Михайлова сая. Кене бұ аспыт күгін тәбір сүріқтен кенеге тәхар бұда, қоғаның кенеге тә. Ол қайы үйе атығы бүтен қал бұда. Оның ағачылар көрдігілерінен Бұл айардыр әме бешәттен тағардылар. Оны бұқа дейін поэзияны сөбіләшілер, сіргәшілер, әме налыян қалан, олырын қалыман түркен қоғыстық. Бұл айар кенеге лаплырдың бұраңыз атқылы қоқсын. Ақсаны ұлық ағаяқ. Бұл әпті, наға шоқ қоғаныр. Әпті. Оныттан түргенен тұғынан әтіяпын бағарабын. Бұл сақы телевизиядың 6-10 сылынан дейін, бұл бігі бар соқ ұйтақшы бұд редактор бұд сұриятшы Наталия Михайлова сая ұлжыттыға. Бір еметі көхен тұрар, болғойың доғыттыр күніс болбаққа кейеғе сәтті часқа көстіуға өре бүлге. Оны көтіп бәкке көре өрің бағалысты, ол үшігей сәркеқ сәргейі болуға. Чәйті мен әтербін әттін,
Aysağa vanna Nikolay gidiyor bu kinigeler bırakıyor ama lo. Hege ırı ayar John tamamı görevin de Nikolay alo diye alo. Miyaha bir yere. Sürde ağan alo. Umsuyru kır alo alo kötü bir hep de. Ya. Çeyne gen tramut bir hege avun yukudun salgıbı bir bronsa bıdı bir tere ilik bir bronsa bıdın. Ya bir tere gidiyor kalla. Aysa en bir yaka amma Balıgur'a? Balıgur'a da hediyeceğim. Bu da Çorapçı'dan tardılağık mı? Tardılağıkın, ama Balıgur'a ulattağım. İyem ondan törüttek. Söp. Ondan Nikolay bir yaka Uğusal'dan törüttek. Söp. Onda bile kanı olur onu Nikolay? Kataska. Kataska olur onda. Kurat bu söp kataska diye tabii. Çerim anlık temeyi var. Katas diyen... Poşta salalağ nehile kayoluska var. Kebeği, nam, nam, bülü, lenske. Namına var. Namına var da. Doş ne var da? Bir oyu komusta kulukta. Katas sen atakta. Poştova edileğine ta. Poştova yok katasta. Onda huru huru bütün de oktu. Huk bula. Bosta. İsten bile ağın. İsten, kadar isten kal. İsten bile ağın da. Bastığı komusta ağın gen kadar bilere bitti. Aha. Otun Aysa hana hittin de. Min Olu hana ettim. Aha, kulağı vurma. Katas sen ben katas. Bu ara katas bile bin diye. Katas bilir bulan diye. Sev. Onun bulanı göre katas diye attak poşta salalak nehile kaya ulus kabarı Nikolay Nurusov. Nam. Nam. Bir yok komustak bu. Nam diye ne ıllı bıt, bunu görüyor kayın. Bu 200 komustak bu. Tete komustak da tam bilistim. Nam oluğa, samı sevgi. Nam oluğa var, örüs ömür 200 komustak. 200 komustak. Diyen. Münisipalini terilliği var be hülek, min doydum. Ona ge, kini bu poştuvay adiliyeniyette katas senatta. Onun ce ce horiyan bronzi metalge kildi. Bar, Yeni Rakan, bir bakır halı diye. Bitmek onları bilektirin sefer. Onu ge bitti. Ben kudur bileyim hukukta. Aha. Olok. Bu maşin kod yoktun sefer. Aha. Sef. Ce çügey. Çe onun ne yen duramıt? Eğer de limit bronzi metalge bükünden doğatlar. Allah bilinge turguna toqut barata bar. Medalya diye bitiyor barata ço. Ya medalya barata. Bir medalya barata bolutta. Allah. Bronzi metal bu kudu hananın bunu da bilinge orta ayıklığa kirepsin. Yere. Ondan ce kıtatın. Top bar, kömeğot barata bar. Ondan sağlatı bit. Ürün kömüs metal. Bilinge bir yaka köreçi bitiyitiga. O kurdu kini. Jakuse korattan. Надежда Федотова ден, Надежда Никитична Федотова үйге билеттен бейте төрүттә абит, дорубе хырыста булын тойгуна билген бачотта сыңланга олорор. Кини ыйтар. Семен Данилов саха үнкүйте кохонугар, ыры булбут. Аркай Михайлович Алексеев ай бит ыретин билегатчы, роны бу ыре күнгә ката шептү бер байы диебит. Семен Данилов саха үнкүйте кохонугар, Oyucarğa tirengseler diyen tıllar bağlar. Tirengse diyen tıl sol tatı tuguy. Ehen ne gitiger? Yere varyanlar. Tilek, eterbes, atak, tüpüle. Oyucarğa tirengseler. Tirengseler. O horükten girdi der. Eterbes bolon hebe bitti. Da? Eterbestir, eterbehe oyul Oyulan kirgeteller bu da. Tirengseler. Ata atağa kirgepetler ruhlay. O da eterbes evde ola eterbes çiğitler bu da. Eterbesler diyettir bu da. Hadar eder batak da. O da bağır. Uyruğa hep de vespet tıl diyen. Bağır tüyüpüle diyen tılı hakatıdan. Oyu jarga tirengseler. Men hanama eterbes geldim. Oyu jarga ataktar botak bulak dilekter. O da bu tüyüpüle yen tıl verdi. Onun kolu bir arı hakkı, dinyak tılı tirengsel yen bulun söyledi. Tüyüpüle atını gitti. O da oyu jarga tüyüpüleler giydiler diye bakıyor. Kolu bir hemi bulur gırılı, naha o tüyüpüle tuğunan Tüyüpüle tuğunan. Naha bulur gırılı, o da bu sütbehi sütbehi kohanı diye. Dünya dirbin yok. Tıl bastağı bu da. Tıl bastağı bu da. Yakutyanışka diye. Yakutyanışka. Yani çıkanı tan bilirler, Rusya varı bilirler. Müzikanı her gün canlar yapıyor yani çıkanı. Var var biz varılır. Evanın alırlar. Ata bugün bilim bula bir hediye bu yapıyor yani çıkanı originalın da onun kapsiyeleri. Yani bu
Semen Danilov sakın kütüyen kohanugar, oyu jarğa terengseler diyen tıllar bağlar. Terengselen tıl sol. Doktora? Antan dersi kadağ tıllar dağı atayık olabıra. Terengseler oho rükten girdiler, noğayla bayililer. Oja eliyi tuğunan birde ya. Olu Nina Çana doğu tuğunan lanıqtağı. Noğayla bayililer, jolırıdın testiler, üregip bir tana bar alastı. Ola da? Ola da. İliyle de oğulun neger atak bolon hep evit de? Bolon hep evit de. Ay hocarğa teren sen. Metel bes. Metel bes diyen tılı kaydara teren seler. Teren, terener. O da terener diyen kihe atakı gar terener bula. Eter behen keterere bulan yazakar. Ay hocarğa. Ata kolabra ilillerin noğay... Sana tabi ne yaka kömeler bağlılar. İlk küme var bugün. Zvonuk var onunla tuğuk. Zvonuk soğuk. Behen behen? Tirek küme var. Ona behen behen var. Tirek tüyün nutkaya da etey. Ata prava na şıpku de. Hıstakına da gana sen bir aynı gün. Eter bes dihan bana. Çe eviter beyağız... Sana ağıtıgar, bayağı bilgiler erenin içeri. Oha, nukar uyu durupa terengseler diyen tıllar bağlı. Se tıl sol tata. Terengse. Terengse diyen tıllı bir hen takılan ağa tuttu bak bütçe. Kihi terenler tuga diyen de oğul bıra. O da minnice tohtan ahnan kalim. İliler tuğunan, bastan atak tuğunan Allah'ın barın ililerge. Köspüte bolon söpteyim min tokudan kalim. Kihi terenler oğul bıra. Tühücer atak putullah ya kolu bıra herinin hamacır. Onu terengseler diyen barastoy bayatık eter bes tuğunun emi hayabı bulan hepte. Eti tuğukta da ka prava na şıpku. Da? Çere, ona hayır bolu udi. Tabi bilepin. Prava na şıpku lan koru utta. Onu lan koru yok ka. Ota ha, bir yağman işe nur kelpe kasa. Ata ha. Uyti bi ota vaydi, onu kata onyutu çoğunak. Yorgey. На сложный вопрос. Сразу их там. Дигнен простой байбл не билер жоқ. Билер деген этер без аюдер а атақтар. Чек атадын. Этер без чек. Этер без чек айында. Рабана шып кул баппыт да. Ары этер без бабада колун. Разы бран халат да. Дилан халат. Чере хайыр болуу ди. Право на ошибку. Да, право на ошибку. Лыққа. Право на ошибку дейді, да? Себтері, тирақ көмелерін туғанар болулар, онан бігігі көмелі хөбіт, аттан үйеріңен доғыттар бұтығар, онын неген тұран, яқа тирақ көмені біләқті. Бітше оны қанныққа қанағысы тәрі әтіңәрі. Әтербәс дейді. Әтербәс дейді, да? Әтербәс сені ұлы бұт, оны Айсы әтті дейді бі, нуғай лаба илейлер, жол үйретін тістейлер дейтінде, олың нені чөтігер бұ ойу жарға тереңселер, оқорүктен келерден өте атағы пейді олы етігетті. Оты өтір бәнді барды атаққа кейсі. Да, онтын боланы, атақ бұлары ойу жарға атақтар еді, атақ... Оты елейлері қолы бұра нуғай лабағы қола бұтті, атағы оның қолы өнеме өп бұлады. Сөп, ол да болар, әйге туқтенге тұқтау тұқтай? Әтір бәс сен көрі өққа. Сөп, әтір бәс сені ұлы бұд оны көрі өққайын. Сөп түсі әді. Әтір бәс бұд ол тұқ басқасқа жидді де. Әтір бәс, амы әп бұлады. Сөп, таныта жүге, үшіге ғанағадын түйерімен. Чақчы, әтербәхі, әтәлілері бүт тіреңсе дейін, оныттан бұл қолы бұр сайыңы чарас, сары әбетер біліп түйіне әтәлбәс болар. Түйіне ген ол әбетер таба терейдіктен болын сөп, оныттан сарыын боланы бұнақ сүйі сарыдыттан. Әпті, әйді әтігі. Сөп, оның же бігі Надежда Никитична Федотова қасында көл мақтана бұд, наға чөйді бір-бірінгі хин. Сана табыд кіні бейді үйе бүліктен түріпті, білінде құстай көрекі олырыр. Сөп, чаның наға чөйгі интересіне үйті болла, күнді күрі әшіп бір әскі әйге мие бәйяғат әйтігілер күдің берің.
ekranı bilgin elektronik poşta bu adresi kastıyorga. Onunla bahalısta ıydılar gidin ıydın. Onunla söpte koruyu, tüet variyanı tördüğünlerin süreyen ıydın. Söpte koruyu ıyan ıydın. Onunla otakıtlığın bağlahtır. Emiye iki adreske ağıtın, sayapkağıtın kaldırağıt. Tölüpü öngüt nömerin süreyer gidin ınlıman. Onunla ıydı ıpıttar. Bu kabahalısta karsıkağıtın emiye ıydar bolun, oğuz şey bolu. Ayrıca gördüğü tek olabır beygi. Bugün Nadirden İkişine Fedotovanı karsıkağıtın bütün saka sere bütüğüne gördü. Мақтана бұд, болғым тоқты ең күнді көрелшер бұд, білейін әме қылғыз ұғыйықы тоқты бұл кәнді қаяндағаны көрсек бұд. Бегенің берге болуын. Күнді көрелшер бұдде беге ұмына бұғыдай бұд, өліктүй бұд, тұлы әме ханан кәлі бұд, тереңсе ен тұл солтата әтер бәстене бұд. Ауыз шүгей. Оныттан беге күнді көрелшер бұд, олып бұл құнотта қолырар болуын. Сириастын бу беят ыйтылары бебилеп ыйтылар гитин беят ебелетенин той итер өркөн өйгө ыйтылар барда этергелы интернет ситимигер ду эбетер анал киникелерге ду бардыгер бар болбатах кеттен кедде айтыгына улакандык же кагыстаган эре булар ыйтылары эмне балдар хепте че индиген турмут 2 сийтиге киребит Николай Айса үрүн көмүс метал 2 сийтиге география тәшүй этибити Yerimi pit. Yerimi pit ya. Yerimi pit. Yerimi kanlık örüs kıtıllara, biri Aziya'ya, ikiye Avrupa'ya sıtalları. Ehe ne gidiyor örüsler, Rusya örüsleri, Amur, Ob, Ural, Volga. Kanlık örüs kıtıllara, biri Aziya'ya. Азияға мұр ұтар, опи болу. Шөйлік тұлқүйден? Волган, Волган тұққа ұлда. Волгоград, Оркута, Сталинград. Опи, оны амур болу. Иде кеттін, да? Уралын ұрттығы ғытыр. Урал қаяларға ғаттай. Опи. Ола бетер, бұ Азия онына Европа ден бұллағына, олады кені қандық материя кетері? Евразия. Евразия. Евразияны олады аңардыр, арарар өрісе бітті? Қандық өрес күтілдері бейірі Азияға күтілдері. Те беректері ден күтілдері. Амур өрес күтайы күтірі селбәрді. Анық. Құлы Благовещенскай аңара қытай, аңыра төк қытай бұйытты өтір Россия олдай. Че болдың? Халғы? Хап, кенені Амурыта Азия келдері қа, Европаға Урал тұқ, Россия ортата олды. Ортатың декен әрмдар. Аты Россия ортата Евразияның ардыр бол бата болды? Мен центр Россия дейдің, Красноярск. Өттілетінің түйен асқын. Анна? Тұрын статуя, өт оқылар, әметіне кендір. Оны қанды көріс бәреді өйінді? Енесей. Түн ғұсқалар ең балырды. Айса, қытатың әрі жері. Әсі бір кім өлі оқыт? Ол оқы. Өрі қатта қытына? Қанды көріс қытылылар бірі. Мантан бір әтіпеті бақа яқта Бейрі Амур қайдақтағаны Азия, ұттағай ауат, Орал қай ауат. Волга олай, Волга да опты олақтағы жа. Әсі бір көмілі оқыт, әбетер. Жәрі, қай егіті еңі? Орал. Амур. Уралтан. Амур қайдақты болба дейінді? Бейрі Азия, үкке Европа ғадыр. Жәрі Айс? Қандың өріз қатылылары? Урал. Азияға, үкке Европа.
оптин өрүһүмүн олох билбедепне. Оптин бар. Ото Урал, Урал, тоо Урал болбады. Уралтан антак Уралтан антак уже Европа гана булды. Ото оно Тибет та чона. Отон ыйтин тосени Николай. Бир Азия тат тат. Урал болон эми якуд. Э? Урал. Урал болон якуд да. Оттон билбети ме мен э кайда токуйду билет не таган же. Уралтан айт Европа болор болдуга дигинде. Ата бихи вопрос кыды нектем бо бире Европа бире. Волган Волган лохан өрүс бутта. Ата ийтиги да ча өйдөмө кен урулуп бутта кайда. Ханды көрүс кытылары бире Азия, икки Европа. Бир биреге Европа да бир өттө Азияга жатар. Олата кини материге арарар өрүс эбит. Ханды көрүһү. Урал то алев курту кайдар хайынча. Волган тохам улахан Россия улахан өрүс бутта. Манна ыйтыбыт Россия һәм улахан өрүһү ханды кидин бу батага Николай. Европа ва Азия. Мен аны кыгырам барагын. Кырма. Ген Европа. Че, Айса, кытат кемелес, убайгар. Аллара бир Айса. Атам, эна таан жоқ бара, Урал, Европа, тугар хайыр деген жаңа. Именна? То-то-то, Волган даған тұтуақ болды. Волган ден олақ соғыру хытта, тұтуақ арқа хытта ғай. Волгаттан аратты өтті Азия болба. Че, қайығыды білейін әті ағытты өбетер көмел ағытты. Біте көмел ағытты өн ағытты. Те 50-50 дейді. Құнта көріп қазым, мен бағы айынан керім. Біте хек көмелерін туған алылар, бейен, біте хек көмелерін туған алылар, онан көмпютер бір бұқа бағалса, екі сұйыға қоруы туарадан кәбіз. Урал бағақты. Қая көмелесті дұғы оқты. Қандық болай. Чәрі? Bitti, hiç kömü yok. Tera. Kömü bit bitti. Ural diye bitti. En toga o op diye bir kendi barın bastan. Op op diye nerede dağını kartanı lo öngön kurbet ama rahat ya da. Tüm bilbepim ben kolabra Ural diye barın men dükti hana bütün kolabra. Bilbepim onu bahar sıhhi bulurdu. Doğuşuna epepim bulurdu. Çe bir epeyde hayam yerka. Çere, etingere, kanlı gıy. Николай, Урал, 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 бұл әде Урал, ұлыбыт, Урал ұлыбыт. Урал дейін тұқ бары масыны бар да, мотоцикл бар да, велосипед бар да. Мотоциклды бар, велосипед да бар да, масыны да бар да. Оның айыннан бараллар бар да. Мотоцикл да Урал бар да, ұлып бейгірет дақпында. Айыннан бараллар, білейін әге сүйер түгенге терме айыннан барағыт жәхеп да Урал да. Аман чәрі? Урал күтінден де. Көрі қайын сәп түсі еді. Қанды көріс күтілдіра, бірі Азияға, іккіге Европаға сыдалдары. Көрі қайын. Урал доғы бұлай еді, доғыттыр. Майсы, молодестер. Олау деш үгей. Күрадық, географиялықтың ханаңды қайын әрі. Қарты көрі қайын әрі. Оу, жабы. Режиссерде бүтін ашырды көдерін әлі көрің әрі, үйден әрі бұл, қайда ғай. Европам бұғытыр, Азиям бұғытыр. Bu, indikten monitörgü bana mı göster? Ne, bana da kündü göre işte bir de hegemiyece bağır umnubu polla katına, geografin umnubu polla katına gören aktan sana anayın. Daha şu gidi. Zatı o patskaska ut bitti de? O günün köme ut bitti. Oğlan nugar ehiyakı öygüt bilgi de bilinne össü diye bağır polla. İni yiyen turamı tuğak dağını köme ute huak halgı bara niye bit? Ya. Ühüs gitti. Ürün kümüz metal ühüs gitti ya. Dara, çapçıka oz kaleri. Anı istoriya. Қайтап бұл историяға? Орта бұл бұл. Орта бұл да. Мен қома ең ғойын олық орта бұл. Да. Олаған историк бұл еңге бәп. Историк өлі. Айсы ән бұлайшы нағашы ғой. Да? Нағашы ғой да. Опсынан құрық ән бұлайшыдан нағашы бұлайшылар. Мақта. Ата бұл тұғық кәндеттен кәлі әдзіпін. Барын хасырды сионкаға әдзіпітім, ұлан кәл бітім. Әлбә бұлайшыл ақында? Тұн бар. Ата опсынан үріп кейі бұлайпынан Кейін әр мұны қайыз жақтақ бұлады. Улария жақта. Улария жақта. Күрешер жақты ұрай жақта. Нәр бейді бір бұлдана интернет ұқ болып бұлады. Керім. Чәп-чәп-чәп мұны кейтігім. Россия қанлық рақтағыда бейдің кәнеттен.
Он без тыгынча блачияны, он на Курана кахналар сударыстываны халлар бітай. Эхіне итер, рахтағылар бұд Екатерина Первая, Екатерина, Анна Ивановна, Елизавета Петровна, она Екатерина Вторая рахтағы. Екатерина Вторая, он... Добары да оны блачы бәкі көппет жөшелер бұлнайды. Деген арақан әлі. Оғына 15 тұхынчы блачы. Айу, ола талоқ самай модницалары бұлады. Ола бір блачыны екістен қаттан көппет әбіт. Екатерина Вторая болу да? Білбәдім. Добрый стрелер, я говорю, так путь. Он облачил рейн. Облачил, я нам тоже руку был. Тере, я на атгар. Вот у меня, кихи, хайта то куй дуэн себе. Манна, девели кумелер бит. Сударыстываны қалылар бітай. Қағына ент... Ота қазына, қатчеті ғу қалылық бітті. Ота кетерінің вторая тоқпартын атыла бұты бітті. Алясканы ең атыла. Ота мені, кенің мені қадыр историянан өдіуіне. Енің тұғыры платетін оларыда ғаджан кетер. Сөп. Чәрі, оның әйге қорый күт? Екатерінің вторая дейбітті. Тек қача. Екатерінің вторая дейбітті. Күндігірай шөбіт, білген сөпті құры үйі, әмейе ұғы үкі тоқты бұл кәніне қаяндағынды көрі өк бүт, бігінің бірге болуын. Қалың. Күндігірай шөбіт, өркен өйонюға бігеға эстрада бұт фәбілдер рүйгіттіра айса, онына Николай Андросов күттілір олылыр. Кейлер білінгі тұрғындан дәрі үрін көміз мәттәл үхіс үйтігер олыр олылыр. Оныттан дәрі ұғы үкі рекламаға тоқты бұл олы бетер. Ұғы үкі барияқпы дәрі әйніне кенелер дәрі мандық үйтігі құрыда бұттыра. Россия қандық рақтағыта бәйдің кенеттен 15 түгінші ол сәлбәқті бұлайчияны оны Құрана қағыналағы сударыстываны қалылар бұтайден. Олы бітір олық қатшыты оқ дойдыны. Кенелер болығына де толқұйдан бұрынлар. Аттан, екен бір ханаға кәлелер. Өші бі дәтін әрі? Екатерина Вторая. Екатерина Вторая де біттірі. Сөйіп оның тоғы Екатерина Вторая де біткетей? Қандар бартын, ұйған тоғын ба бұт. Меха бұлана... Меха платия тоғыра бар күрді көйдіңін. Аха, әнік платиядың бейдері кетер үйі енден. Әнік қадарадың тоғыра бар. Ота ұйған тоғын ден, атылан ден түгі тағаны Николай? Алясканы екен атылабыды бұйылақта. Дейхан егінді. Алясканы атылабыды дейхан егін. Шәхеп, Екатерина Вторая, Екатерина Первая ден кемей? Ола бейді. Петр Первая кәрген Анна Ивановна келер. Антон Елизавета Петровна ден кемей? Петр Первый кейге. Екатерина Вторая ден, Антон Мұңыр Рақтағы. Антон Павел Рақтағы кергені бұллағы. Сөп, чендеген тұрамыд көрі біт. Екатерина Вторая біт тұ сүйе біт. Сөп тұ сүйе біт. Жәрі? Елизавета Петровна, Петр Первый кыға. Үйхан тоған бар біт. Оттан Алясканы император Александр II екесі атыла бұда. Әп, түгінші ағы сөз алтын әтті ғылақ.
Ekaterina Petrayen hamay Rossiya kiyen tuttar xotun jahtara. Rossiyani atagar turu bu Rossiyani Rossiyong bu kini uyetin onnawar Zolotoy vek Rossiyigin atdurlar. Onan kini tuhunan indeksi öyde billeri kündügere şüler bir olaq soq biteren kebini. Olin Ekaterina Velika yen atta. Hepte. Jonathan billaq buluqtun ha. Jogunun hege naha çüdikitin nigit. Кредит мен кем сап кетти битти ана ауды. А, да. Хадырсы кем адыгана пет тест бит. Что такое дава тут та. Она же Елизавета Петровна да анда тенгер кини кемигер эмие сайдихин бар буде бит. Холовер же бастыкы университет Kırşıhülerin ha hep yürü bit, bula işe bata de tikkere re bit. Otan Peter Pierre kıyı ha bula ya. Anak bula. Di? Şöp, çe ne diyen turan bit, bihege konu yok ayın bronzi metalini bita aldı bu kıyayan, ürün kömüz metalini aldı batı bit. Çoğu gama hana bütün tüher bap bit, batça bunu ta ırıya hıçan bunu ırıya künen kürsütte bir mit ırıya ne bilak tabi akitte. Manlık muzikata hoğuk könnörü akapeline. Tan rüyanı tapta açtılar. Ben bu yıl Braha Eskola diye mi rüyam otut sahan tuğla. Yağırda limit. Onan krafik kılgastık kuplet pripef olan. Onu tan bugün nergetten askolalar git. Yağ çöre anlar ki. Yağ çöre anlar ki. Onu rolünü hep gibi her. Sıngattan sağlanır. Bütehik çoranı tığatan Oskola cebitten teydeğim, Öse bürük deli damayan, Oluk ken artıga rüktenim. Bırahay oskolam, bırahay bırahay, Kıdalık bolamın, Kötü bünmin alas pıtan, alas pıtan. Ya canan bu hep yürüyor bu belir otut sıla bu dediğinde. Anınca eğer deli bir nahi şu gibi bu elbak oğlunu olak yeng artık atar bu yürüyor bu olar. Hüm büyüğüne diğeri kölyonetten tutulga bu barı hübülen ıldırlar. Çekalin bette atır Nikolay Aysa. Bahalısta kelin ehiye hadi bu. Otun zato medalli akşam. Körün ola bu kameranı ola şu stüdyo bu. Ehe bu stüdyaya elbaktı gırcıt tabi canıt. Onun önce bilagıt kamera kanan tıgarı neyin? Onun önce de kedahkatin kodörümen kameraya. Bu, süp. Jere, onda hegi bağlağ kini gəgatın jere. Natali Mikhailova, Saya, Teber Sürak diyen naha çüge qohanların qomurun yügün ehiyağı ayar jonga i sürakten belaq tuttara. Mahtı! Esel bak, ırı ayılının, esel bak, ırı qohan bar buldun. Onutun esi tügül, bihigi kareşiler bitin. Gelen her de ırıya gününen esirak bitten ağa delivit. Irını taptan ırıya oluq argahı boların umnuman. Onunla ösünde yen duran büt. Bu ırı bülge, Behege Sakabı Televiyyinden kanalıgır. Hasırı 9 çağıstan günüz 1 çağıstı geri. Bu hı epirge kolbanın Behege ol kiyahengi epirderge emeye. Ol günne ağı beriler barıda ügüs ette ırıya ananıya. Anınca gelen her ırıya gününen ağa delivit. Çada otur hegin et arabın. Eşe de onu keler boların, eşe de kıttarın Nikolay. Aha, çak çak çak. Seni yıldırımı dihigi ikiz kıtta açıla bütün yüre katı karşı sevit. Baha usta. Jere, baha usta olur onan kebihin. Bu sahabı televizyonun suyetin ciyat kurduk ana an kebihin. Onu ola dolu bakka. Daha on yurtun sağlayan. Bir yaka kıtta kelliler. Елена Николаевна Сивцева, онна инекенти Киринский день. Инеге биттер Максим Кирович Амосов адынан Хатулгу Элинге Федеральный университет медицинский институтун кардиология ординатора бит, бияга инекенти, оттын Елена Николаевна боллагана бу институт үлэхейте браси делахте биттер. Үйе бүліктен түріктәк кені сөғырылдай. Сөп. Онты инекенти Киринский кебәйі ұлғыттен түріктәк. Инекенти Киринскийден бейеға коллегалақ бүті. Білеген федеральна қанал көлі дейір. Өру бейеға манна хақа телевидене тәрілі әбіті. Аймағын болар ай? Аймағын. Аймағын да.
sevde çügey. Onunca kebeyler bunu yühe bilüler teherece dolguyen. Olar olar ehlos kuduğunca yalcalarına yakas dingere bağırın. İnne bilin körü görgü olarak hüt gördü güt. Körü? Aha. Hayda kıyıtılar bıhılağa, çapçıkı yıtılar bittu, ığırakhane bittu. Iğırakhane bittu. Iğırakhane bittu. Iğırakhane bittu. Iğırakhane bittu. Iğırakhane bittu. Iğırakhane İnne yen turam mı tabiği onu bütün bilhaga lıq put onu bravatın bilagatti. Ha mı glavne hege tugum numan kömülü kömögötün. Tugur bilmeyeri gınnığı tu umnan kebis pip bulduğu tu biter öyden bir meyeri gınna katına kömülü akotun oluq umnuman. Hep be. Ol kömögöt iki köme bire tirak kömegen bire bihen bihen gen. Bitti. Aha. Çe inne ol hege olup bırak kıt be yağat kayan dağına tuhanı yakıtın bağırdağını. Bağat bastıkı dağını bapurostan Tuhanlar bulakın ehegi bırak. Şer. Çe inne yen duramıt onu bütün sağlığı bıt bronze metal bastıkı öytiga. Ehegi olata ikin biraz medik yürek tahçan bulakı çe. Medis çe tut. Şer. Yoko bin ülhep bin. Yine kenti ordinatör. Onu kolabur. Onu gün gumanitarne predmete ki haydak bulaycılar etil predmete. O yüzden bir şey bu braster tuh gumanitarne tuh halok mel tahpüt. Karaman ne gittos katevine kesa ne kenti boja hürüm bu tane. Tipi hint mana kurgazor bu tine kara uska направленный специфический кругозор дахпа. Барта идеят не медицинет ненде. Оспоны бу тарих бетен премьер бер ахпита жакы гараха медицинское. Онтон вернем битен брамыт үлебит. Эми олагатын бартон верине бит. Время буну рахтар кыт билли. Олем буна кургазор бу дегенен эт тахатлы болсо мен бурас кургазора ускай болар. Рахата били семей жон иника этечилер огына бара алды. Elbaga biler bu laçlar hep de. Bilin uçları da kas krom ne hostuk eten ereliler bu laçı. Iyitik bu manık diyen. Sakatlıgır kas tühük bari. Ola biter padir. Hep çere tüyört altta ağız one. Ne güzel bilen ağız padir şahala. Uçalı yetti hadi. Tüyört botak. Altta mı yoktu? Çere sakatlıklar kas tühük bari. Ben ağız diyeyim. Bilir mi? Ağız. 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 Alabıd da? Ağız. Ağız seni alabıd. Sebep çere bunu kör yok kayın. Sebep tüs iyi hadu. Ama yastar, o şey ya var. Ola bit be pit bit be pit. Kim ne arşıdı bilen. Şu baydı koruyu dağıtıgır. Sebepleri iki sıytığı var. Emi geografiya. Ehe iki Uralı biler eti gittu. Uralı örüz İvraziyen ararır. Bu da primer. Ne hadi de biler eti. Hem biler eti gittu. Çöre bileyim anlık eti var. Bu tuhaqa atı ne? Arı iki dolgu yer git. Da. Taska turun atın hava sebe. Ay bitti. Bazen biler kurduk konumda. Çö. Eti gittu manlık. Brazilya. Kim korata? Rio de Janeiro, São Paulo, Salvador, Brasília. Rio de Janeiro, da? Brasília, kim korata? Brasília, o que é que é? Brasília. Brasília, kim korata? Rio de Janeiro? Bile, Rio de Janeiro, памятник Маргарите. Иисус, где? Точно Salvador, o que é? São Paulo, o que é? São Paulo, o que é? Rio de Janeiro. Kömülü akbı tebeder. Bu mandın bu proses mi havarı da hanıra mi? No, benim ya ödübünün Rio de Janeiro diye ötüm. Onu sığadı. Da? Ödübün. Onu kadere Brezilya diye ötüm. Da? Bu mandın bu proses reyit açılar mı? Ben Brezilya diye. Açığını tuğulu kanı. Uverin ne bu ne? Bu manık bu prosum ya kalıha cüvde. Açığını nılı. Kahan kalıha cüvde, tuğa kalıha cüvde? Vidi tuğa kalıha. Manık kviz indiğine kadar cüvde. Bile tuvar. Tuğu da bu kuy bakın da. Oh. Sebepçeri, İlin Nikolayevna, ona ne kinti, todin sana akıllı gireyim. Brazilya, doydu kin korata, hanlı koratay. Brazilya, g. Да?
Бразилия дидит. Ото Елена Николаевна? Рио-де-Жанейро ханна бардай. Рио-де-Жанейро диган үйрөтөм, то билер үчө үзбе, билдер коратты. Билдер. Аха, билдер корат. Ален онду диган үйрөтөм, то кин кенчи. Ло уверенный бендир. Дид, да? Аха. Ошо эрене бит, да? Аха. Чо болду? Сыга болган. Отон рах бир тигер подсказка бут бронза тут тухайдыр деген. Чо хеф тут тухайдыр. Чо жанын эге коруйгут, битекте коруйгут. Г. Бразилия. Бразилия. Чере. Көрө кайын, Бразилия кийин курата ханды куратай. Рио де Жанейро битту, Бразилия битту. Бразилия. Оо, де алыс жигей. Де Елена Николаевна, көрө инник бронза медальки инник эми Омоскодо качып чыгарыр. Ийе иштеги иттер, иттер бар болгондар. Хата инник кийинки хатары онны манна хыжы битин барда хананылды. Арас манны көрөктөр кийин кыттыр эбит. А, молодец. Студенческий ток по. Эрелях бир де жигей. Че үс итиге барабыт. Тулайык ого романы ким суруй бутай. Дапсы, дабыл, далан, дархан. Далан? Далан рыбта, я говорю. Не кенти ей? Далан деген өмі неме? Бұл бірті бағып жоннұр. Дапсы ота. Тере. Тоқ болу тұры как раз тебе спектакль саха театрға. Тулайық оға, онда бұны өді тоққа көрдіған далан. Далан дейлер, да? Сөп, жанан, ене кейгі шөбілі хаған, Елене Николаевна күтті? Бұл сөрі көрі көрі. Ене кейгі бағасы ұлқандық қаңырар әрі. Тулайық оға романы кем сұруй бұтай дейінге, бігеге күттайшылар бұд далан дейлер. Бағасы көрі өқайын. Далан, самы сөп, бағасып, Василий Семенович Яковлев, далан. Антон, дапсы дейін бігеға Михаил Петрович Алексеев бігерем тұлдың беріне үйгітар еді. Әмейеттен, мәні өйбіріктен ұлбыт тұқ бұт болбатақ. Антон, дабыл дейін саға итағалын айы өреғын тарғата айтшы Анатолий Николаевич Павлов дабыл. Антон, дарқан дейін үрігіт бар әме, Никита Байшевтен ағад. Антон, жа далан дейін білден тұрар. Тулайық оғы ұрманы сүрі бұты. Оны Елена Николаевна сөп кетті, жабы күннерге ұйымыйын сүйтбәхі, сүйтбә бері, сүйтбә әтті, сүйтбә ақсыз күннергер. Ойынысқай атынан Саха Академийскай театрыгар де Тулайық оғы спектак көстері тұрар. Хылжың қаяндағыны. Түрдіс ұйты. Қанлық рок бөлік. Ливерпуль қораққа өскәй бітей. Битлз. Queen, Rolling Stone, The Doors. Антон, как зовут один? Что так стало? Антон, Ливерпуль. Тебе бы рок был актер, бары Андрей Дуга Билли, бы рок был актер, Beatles полон, Queen полон, Rolling Stone, The Doors полон, да? Ливерпульская четверка, один Битл Раттелла была. Истетуйте. Битл. Ливерпульская четверка. Это Киндер Волхта. Он ходил на куда уйти. Тох. Англия. Он до куда тох. Әрі ұлғаны ғанарары еңгері, бұрасыр өпсенің қырты ғаналды. Ағыз бір кел, өнінің мен бұрас келіпті, ұлық та ғанар бәт етеге. Қырты ғанар бәт еті? Ұлық ғанар бәт еті. Әсі ең ғанар бәт еті. Оған ұлық ғанар бәт еті. Бұл өпсенің бұл бейде мен бұл ең көдір бұрасы кедеға мен ұлық ғанар бәт еті. Оттан компьютерге бір тұғы программаны толыралар. Оттан мен МТХ тәқтір бұдақты. Ондық МТХ-лдер білдеген. Да? Компьютерге документ бәт толыралар. Ады кейбе де. Олығын Аллаға ғаңар батты. Олығы дейді, бұрасы өті кейін МТХ тәқ болдыға де. Ғаңар батты. Аңардас бұрастыр наға шүйдік. Ханаран нигерен кепсиан бухаран бадактарына. Ханагар дүчүй болу, чепчан қалаған үгі дебудын аспы күрдіп болар. Ди? Чеп, чарай неген тұрмын Елена Николаевна, онына ене кенте бі тоқа тоқтауты бұдай, ханлық рок бөлік Ливерпуль қораққа өске әбітей. Әйгі қоруйгут? Битлз дейді. Битлз дейді. Битлз. Ұлы бұд, оны көрі қайын. Тоғары олақ бұйдан
kömelerin tohumatlar. Herakdağ, herenin. Çepçek örüyor kayın. Samaysa, Ливерпульская четверка ентеп кеттен аға. Елена Николаевна, сәп, Битлстер, Ливерпуль қора көзке әбеттер әбет. Чауыны білейін бітегі кейті бітті. Манна шөпке құрыды адақытына бронзы мәтелі лағат. Опсының бұл мен өркен өй берейіні үйпітім тұқары. Жон әбеттер наға сайды бұтту, қайдақты әбеттер наға бұт төрүт тұлыттан, төрүт үгеттен тәйпітту. Тұғыры саға өң қоғаны бар наға әрей көрелілер. Хепті. Әйеға жәрі өз қоғаны. Дойды сұрақтақ, алас, халған әрі, оттоқ, аттақ, күйеллеқ, құдуғалақ. Тұқ чен әтәкшілері. Дойды сұрақтақ, алас, аттақ болады. Істегілерінен дағыны. Дойды сұрақтақ, алас, аттақ. Алас оттоқ ең бұлың? Болыр. Барты бар бұлың. Оттоқ тұ болың сөп. Дойды сұрақтақ алас құдуғалақ. Көлілік тұ болыр, құдуғалақ тұ болыр. Дойды сұрақтақ сұрақ алас болыңа. Тұл басарын аттақ тен басар көрдік. Олған алас аттақ болады, білдер алас. Тұқыдан тағырдақ. Үчілі смысл. Дойды сұрақтақ. Алас, аттақ. Олған аластар аттақтыр. Өтін білді бәт кір аластар аттыр. Оға алас әлбәкті сақа ерігер. Олған аластар бар аттақтыр. Өті олғандық атынылы бат аттақтыр өсі. Өнді кеме бәрді. Бұ. Бұ дені түтігер ұлы бұт. Дойды сұрақтақ, алас, аттақ етілер. Бұл медик доғытыр бұт. Бағалысты көрі Молодесті, дұлай жүйтікті. Елена Николаевна, оны ене кенті, әғарделейвен, бұронсы мәтелелігіт. Наға молодестіргі тұлғын барын өссі қыратық ұлаққанды күйіске ғаңыра атаңыра. Әбетер ол микрофонғыз ол аманың аяққа тұтағыт тұт. Олық әхелі бәт әрінің тұйтыман ұлғанның ғаңыра Әңнебұт? Әңнебұт де? Әңнебұт? Әңнен болды. Әңнебұт? Болары болан көме оға дейін барыта бар. Тұтылы бақа тұрар. Оман жері? Тұттық бұт де бар. Салғы бара бұт жері. Үрін көміс мәтел, оның басты көйтігі. Бұлыргы нұтчалар, тұн, древне Рус ең болыр бұлайы, бұлыргы нұтчалар ағибатынден Тугу угаллары. Үйт ахайбатын дендер үйттегер тугу угаллары біттері. Сақсырға, баға, таракан, балық. Мен бұны істебетім, но сақалар дейін істебетім. Тоғыры дейді. Бағаны да? Тоғыры. Бағаны угаллары дейін. Қадырмеме қатымлік, үйкке бағаны угаллары дейініме бар. Ахайбат дейілді, әте, капсиллер әтендіктен. Баға. Чылар ахайбатын д Хай сақсырғын ұппаттар бұл, точно сақсырғы батақ. Сақсырғы точно батақ, таракан ме бол батақ. Балық амтаны тағын үйді қоған оңыру де. Атан бағаны сейілдер еңі. Бағаны сейілдер де. Лен қандыры, үйді оңына баға бастыр құрдік де. Балығы ұғықтырын әпте ме? Біле, сілес ең бар қайыр олы да? Наоборот, балығы үйді күтті қ Так, а что-то сахсырға бол батақ дейді? Ох, сахсырға. Бол батақ. Антисанитария, да, сахсырға дейді? Олақ антисанитария. Таракан еме. Да? Олақ антисанитария күрдік. Те, білбәтем доғат. Бұяқа күрдік. Баға ұрдық күрдік. Баға не? Еде, істәбін әде, күті егін дейекі бардың хилдер өй, әде, то бар тараканнары ең бардың. Баға дұғыр әті харары олы. Жәрі, оның әйгі туасыңе кәлігі дей? Баға дейін. Баға. Баға. Баға дейін әкелді. Баға дейін ұлы бұд, онында көрі өк қайын. Бұлыргын ұйтшылар, ахайбатын дейін үйікке тұғы ұғалылар әтей. Баға, сағымай сәбаттың. Инекенте әпкет әған, бағар
Opsiyonun bu Rusya'ya bütün yüzyıllar tutarlar hep. Sebepte. Otan kendiler historiyeler gör hurullah hediye devni Ruske. Onun baga sıranlar, ol sıranlar pipti diyeceğim bari bit. Ol olustu halir bit. Onun mehana var bihigi Kore açıcılar bit emiyet ton boru blan kuruyor tonun sebepolla. Bu bulur bulur gata tuhanan gel bit nima bolla gaj. Di? Onun ce Bunu ton Fransuzlar bana hiller diye tuhutta bol battır hep der. Halgı vardı. Kangala soluhugar tuh diyenatta nehlek barı. İhit, komos, ımıya, loşkina. İhitten barı buldu. İhitten istiyor tamam. Tüm Bilmedim. Tak, ene kenti kebe ayıttın yetin, eline ene kalemine üyhe bülüten yetin diye. Tere. Kangal sulugur to dene atta nehilek bari. İhit homos ımıya loşkina. Tere. İhit de derevne bar kurdu koyu tübün tukarı. Vapşe mandı kalın nuk atta derevne. Homoğu ımıyanı loşkina dene sivete. Loşkina toşna ho. Mutçalı vay. Mutçalı vay atta. Otun kangalas Kangalaskun sinye ya indi ne aktar diye. Onun dosyası Pokrovskun hiç park kurduk diye hani direve. Dire. Krasno Rusya diye ne aktar. Dire onu. Omos vada. Omos vada. Ama yemi. Kaçıkatsı indi ne aktar. Var kaçıkatsı var. Ata bakar. Ulahan, ulahanan. Dire. Ulahan diye bakar bari bu diye. Ulahan tuh. Серебро вот те. Чере, эхе хайгыды. Вот он истин улан. Истив. Он кадры истив плохо на барда. Истин кадры мен истив тохта. Мен бу ат деремде бар курду кадры дип. Че оно лабыт та Елена Николаевна. Лыкка. Лыбыт че Елена Николаевна ихит дине ханнары истив дим жир. Билбетим кайдондык ихит хомос ымые ложкине ген эхе бу вариантлар баалдар. Оно та лыбыт билин Haydahtan tektörü var bakıt. Sep bulduğunu sep sıya bula sıya. Hep. İnne kenti oluq istibet ağam diyete. Onu oğa bıhırıgı Elena Nikolaevna. Oluq beytiger ılınna. Sep. Çonunca ihit yeni ılıbıt. Vanna. Körebi sep tu. Sıya oda xarı. Nehegi iki köme oğudun esoluq tuttu bakka hıca gatsi. Tuttu bakka Onatın bitti şu bitti bilin sizce gün gidiyor tuttu bak attan kumanlı bir yere kalır belak polen sebte. Çe kanalas luhgar tuh diye natta nehliyek bari. Kompüter bir sebte akori kadir. İhit. Ha şu gece. Aylin ikla evin Allah hep kette ha hep tanıttan. İhit diye natta nehliyek kanalas kabar. Nuçalı isit diller. Jinger bolatan ihit diyen bolla Onuttan rahana emi soltalar da gibi bir tinen ihit diyen. Opsiyonun beyte manık behüelek kaydere manık ihikke marını diyen kurduk isti bitim. Çekat lavan gibi kurduk bağır bulun söp. Anı bir tinen bolla gana bu bir tütten kahıt abudun oğlun önü ihiller diyen emi öyde billah kahı. Hep de. Min hangabın ihit, min kahıbın ihit diye kurduk bulutten bilmedim. Послушай ген. Бире була посуда ген. Бире була посуда. А, я послушай. Икки де билля. Хэтта. Анан же хакатлыгар амонимнар элбахтар. Чече курдук. Доктор эхигини мин агарделибин эхиги үрин көмүс метал иккис ыйтыгын бекке хоридатыгыт. Уна тоо бар көмөгүт барда бар дитлалик. Онна то бу биремага беги аңыбыт димиктенер. Ona bir gelir betin sana ehgini güyte kete hala. Allah kavit avak gelirin bastıkından kıttağı. Sebde. Sebde otan kündü küreşler bit. Onun ehgi saha televizyonu diğer örgün öygen bilini turguda birini kördügüt. Elbağı ağın, elbağı körün, istin. Onu otan örgün öygen yüge kıttakalır gittiğer ıngıra bit. Boğumda adı himaktan da bit. Anıgı kersiyo kaderi.